Ini proses awal ya, ini awal baru ya, ini udah kita genteng. Nah ini udah kita genteng, hasilnya seperti ini ya kan tuh. Terus baru kita yang tadi kita gerenda ya, kita gerenda yang bawah tadi. Nah kan kita gerenda karena medianya sudah ada yang pecah-pecah rambut, terus kita amplas ya kan. Nah ini juga kita amplas untuk naik dempul. Nah hasilnya seperti ini. Ini udah proses dempul ya, kita dempul seluruh bagian yang tadi ya, yang penyok. Ini kita epoksi kan, kita epoksi juga, dan hasilnya seperti ini. Nah udah kinclong lagi kan, udah kembali seperti mobil awal, seperti tidak ada apa-apa. Oke guys, terima kasih.